Hetkel minu käes olev Vego Power Plussi murutrimmer ST1510E on siis varustatud Powerload tehnoloogiaga, mis tähendab seda, et trimmi pea kerib automaatselt tamiili sisse. Ego Power on ise teinud isegi promovideo sellest, kuidas mehed hüppavad langevarjuga alla ja parasjagu langedes maa suunas, siis kahe mehega keritakse trimmi poolile tamiil peale, et näidata just seda, kuivõrd lihtsaks on tehtud tamiili peale kerimine uut tüüpi trimmeritele. Ja samalaadset lahendust siis turul hetkel ükski teine tootja ei paku. Kasutades antud trimmeri puhul 5-amperist akut, võib tema ka tööd järgi mööda teha umbes 40-50 minutit. Ja selle aku laadimiseks kiirlaadijaga kulub vaid 30-40 minutit. Ühe uuendusena võib Ego puhul veel välja tuha selle, et varasema kaheastmelise kiiruse reguleerimise asemel on tegemist nüüd kiirustundliku lülitiga, ehk siis sõrme vajutusega on väga lihtne reguleerida trimmi pea kiirust.